Kali bias. Taka di siman tore kali mo. চেষ্টা করি তো আঙ্কল খান হ্যাঁ আঙ্কল খান সীমা হাতে সীমা dari Cirawas itu saya yang itu foto deh apa kan 811 Bintang mana ada? Entah. Ini. Oh. Enggak. Nah, tunggu ini gitu. Ayo. Ini, agak kelas. Betul, nama dia. Bos siapa anda? Iya kok. Tambung ini? Jadi dia berapa? Hah? Jadi dia berapa? Oh itu kan pira ya kak? Iya kok. Kawan pula. Bahaya. Ini di kamu perlu. Untung ya, tapi no bisa pastain bela. Amagai narabas ngota. Tahu bahaya keling tong seneng gitu. Tahu be. Tahu pun seneng ya, tapi no rita begitu bentuknya sama laka. Tahu kayak kiri mah hidup dong. Kiri tuh kiri ya. Dokter tunggu tungguan macam Ornament ingay tinaw jaga sing blood donation khlai tongo o jaga wa sinora volunteers of total sing je saima mani jorate tabok sak jora 15 থেকে 16 volunteers tongo tabok blood donate khainai sino camp sino camp mainly actually sing kumulong cricket knockout tournament khlai mani main reason ka drugs awareness no tei sing mainly khlai mani je sini sikla chalai rok joto dofani sikla chalai rok no parai no drugs o kubulwi tongmani bagai singo tournament khlaika thungmungo jate sing interest tuima kanke singte bo drugs ni theke hasal riman nai obahake sing wansugino o jaga sing tournament khlaika gabon tino sing tini blood donation camp khlailai tonglai Boprun sini cengkak mani nong tournament. Sini tournament 6 July ni simi cengzaka pulla abino
sini o jaga o fainai EMSR khoroksa fainai tournament chengi kelangai thaka Kalau apa nih sports department ni bising tindak nih kono coba mana makan nggak coba kan. actually sing tabuk suk jara eba sing kuno chuba churok manya ko chuba chu sing kisha misha actually sing TDDC government o sing sanka state government to sing sanya ko oke TDDC government ne hapango sing borok phaimani borok saka sing no hapango sing phaimani jara bela kisi sako haini bagi bong ni yago kuno ba hairok fan kri ko ni borok sing no saka angke ke abon bagi sing kuno khoksa puisa sing bong yago fan malia TDDC government ni theke manlia na state government ni theke manlia joto kisu sing je khlai tong mane tabuk sing sini sakni eba sing kisa misa je aje lai mane jono kisa pano yak bar guino sing khlai lai tong le tabuk su jara sponsor kisa misa mangka amsung no Tinin salah norok nih ama hai samung kaham nih pasien blood donation no kelai jagi tong. Tinin salah korok busuk no thiru mung nih bekaket lang jak nai korok busuk renai tini. sino jago sing je target mane kanke sing above 30 sing oba ka target ri tong tabuk su jara tobo sini je list tong kanke 30 to already kazak apana 30 ni bisingo baksa borok ba remia hemoglobin komrok ba weight komrok ba herong gui mano haini bagi sing tabuk su jara to sino 15 volunteers above kai tongka already kanke sing 30 above klaine ne jeske pona sing je record sing khana ka je medical team ni theke 30 engka kanke belaina record ngo tirprawo oba hai wase pona kotor ka khlai jai koni khana wangke sing o record no sing nasingi tongo Norok nih oji tournament sal busuk rong ek kelai jak nai final bukrok nai bai ke kelai jagi tong. actually sing je target naman hingkanke sing 10 days ni bisingo no sing final ni target namane hingkanke jora bela ke weather ro khaimeni bagai wati ro bela ke fight tonga bagai sing final tabuk su jora kuno declare khaimia ko o tariko mane o exact date o final ngai ni sing tabuk su jora kuno declare remind ngai tongka Bos system te bahai ke norok mane awke mana zonal wise da hai ke ba bahai ke team rok phai norok ne khelawo to mane muthung jagi tong norok. actually abo zonal wise ya sing zonal wise ba kuno ba hai district wise ni sing khlailia o tournament on kanke tabuk norok kamini ingri fano je kuno kamini ingri norok o jago thungpai mano aba keno sing salaiya zonal wise rok khlaiya kanke to amo to government rok mainly zonal wise rok khlaiyong kanke sing to sing private li khlaima haise sing to sudo drugs ni theke nori tuna ni bagi simi sing to sine target mainly sing sine jot to sikla chalai rok no sing aja ni nori tuna ni konori tuna ni abo sine target mainly tongmani kanke jot to parnio je participate khaine musune rok borok khaine participate khlai ka jago kobang ma khwaini tongo killa tongo yang praino udaipur ni tongo obai kono phaika kabma tirpra hastini kereng thung rok pai thung pai Kai busuk bodol bai thungjak ri tong thungjak kata busuk. tabuk suk jara sino jago 32 team nar kasing sing je target claimane 32 more than 32 nar gi man kamo haipana sing 32 no je sing limit khlaika jate thung togna ni bagi nei 32 ni pore 16 ni pore 8 obai ke fainai thung togna bagi sing 32 no limits nar ka ke sing amsung no nar ka bani bisi thunglia Puleno joto no hambai or payment bangai puleno angani khani hamjong yakona musung je khumulung knockout cricket tournament committee je borok asake bongni sak tharinai mohai samung kaham khlai tongo te borong ni chaitong waino tini maita successful program kha je blood donation camp khairi laimani panda nukjago je chini borong bisingo te hekai blood donation camp khub kom nongo nge borok je sikla rok tongnai rok ani ang phaim chong borok belai samung kaham khlai tongo khlaiya khoi tini ne program no belai success khlaika nga ang je healthcare ni unarangini ang borno kicha suba surika ang belai khushi te tongthoka je borok mo hai samung kaham rong borok chai to tongo ang tebo request khainai je nai tongnai je chini baki tongnai jata hokte bhuk sono borobo tuti hegai agui phainang thong tangai hingai thui chini nangmani onek nang khorsa borno thiri khamane khorsa borni life save khaima heklai bono bachiri mo muthangma heklai somo hai samung kahamo tebo agui phainang thong borok jemon teke khlai tongo tini oro khumulung area o simise nge next to kubni area khainang thong sara tibra je jaga chin tibra sarok tongo joto jaga nati hai samung kaham khainang thong ne ang joto no khabai bobongna musung ele fakto sung muni jibon naisina bagade sung thiri layo thiri maningkha jibon sobje kaham jinis abo hini sungwan subo
kebuba bakske keramba hamya samya abahero judi rekhangke tebu hamyang na sia bahero ni mansugo kinta bahaya sung thui ri mani ko bahise jara nini ani motivate ke thui ri khakangke ani ke allergy ba sak motok mani ba nini sago mokole allergy phana ka basa gele ji tong kha bada hairo hamui thango aboni সাথে সাথে যারা কেববা সরি সাইমিয়া sak keram tongnai rok boro bahino thui rekhangke baksa sori rok kaithango aboni bagai thui ri mani belai kaham amso hambai an bumung kartik tak isu semua gara ini nengom bagi first time the three na besari tong ang obo baike laka simaya hai bolte 10 bar hai rok jakhana ang ke baksa kirja uthiri na ni amte borok no tam pok sam aba hai borok no ko kosana musungo tamni bagai ngeseng thui ri mani bising ti phano sini sak sori belai susto ngo aba hai rokta ke bota kiridi thui ri di niji jibon tongsak buni jibono ba siridi engkai thui ri khangang ke se rinai di jarar yarok rinai di sak sori tong thogui tongo tai dehar hiligi tongmarok halka hairok ma tongo thui jok ri khangke amsuno hambai